Hnub no peb yuav lug sib cog kawm txug zaaj kws has tas Tswv Yexus yog leej twg. Ua ntej kws peb to taub qhov kws tug Tswv Yexus lug yug rua huv lub nplaj teb hab no, peb yuav tsum paub has tas Tswv Yexus yog leej twg. Kuv ntseeg has tas yuav luag txhua txhua tug ntseeg peb yeej tau kawm txug Tswv Yexus lub neej ntau lawm. Tab sis ntau zag peb tub hnov qaab has tas nwg tub yeej los ib txwm muaj nyob lug ua ntej kws nwg nqeg lug rua huv lub nplaj teb hab no. Nyob rau zaaj kws peb yuav kawm ua ke no, yog yuav has txug Tswv Yexus tug kheej yaa dlhau lug hab hnub kws nwg tau nqeg lug yug ua tuab neeg nyob rau huv lub nplaj teb hab no. Lug lug nug qhov thib ib mas has tas ua ntej kws Tswv Yexus yug lug rau huv lub nplaj teb hab no, nwg nyob qhov twg? Lug lug teb mas yog le no, Tswv Yexus nrug nwg leej txiv nyob. Thaum Tswv Yexus thov Vaajtswv, nwg has le nuav has tas, Txiv, thov koj pub kuas kuv tau koob meej hab tau tug fwj chim kws ci ntsaa ab rau ntawm koj lub xub ndlag, ib yaam le kuv nrug koj muaj thaum tsis tau tsim ntuj tsim teb. Yauhas tshooj 17 nqe 5 yeej has meej le ntawd, nwg yeej ib txwm muaj nyob, muaj sa nrug leej txiv nyob ib yaam le kws Vaaj Leej Txiv. Es lug kws ib txwm muaj nyob ntawd txhais tau has tas tsis muaj nub pib hab tsis muaj nub xaus le. Lug lug thib ob mas has tas Tswv Yexus ua dlaab tsi ua ntej kws nwg lug yug rau huv lub nplaj teb hab no? Vaajtswv txuj lug qha has le nuav has tas Vaajtswv kuas nwg tsim 100 tsaav yaam huv si, 100 tsaav yaam ntawd tsis muaj ib yaam kws yuav tsis yog nwg tsim hlo le. Yauhas tshooj 1 nqe 3 yeej has meej le ntawd, mas Vaajtswv txuj lug qha ntxiv has tas Yexus yeej xub muaj nyob dlua 100 tsaav yaam huv tub si lawm, hab nwg tug fwj chim tu kuas 100 tsaav yaam nyag nyob muaj nyag chaw. Kaulauxais tshooj 1 nqe 17 yeej has meej le nuav, hab lug ntawm nwg Vaajtswv khaiv Vaajtswv tug tub tsim ntuj tsim teb. Henplais tshooj 1 nqe 2. Qhov no qha tau rau peb has tas thaum kws tsis tau tsim lub nplaj teb hab lub ntuj los Vaajtswv Yexus yeej nrug Vaajtswv nyob puag thaum ub lug. Mas Vaajtswv kuas nwg tsim 100 tsaav yaam, hab 100 tsaav yaam kws muaj nyob hov nuav yeej yog Tswv Yexus ua tug tsim. Es Vaajtswv txuj lug yeej qha rau peb paub has tas Yexus yeej xub muaj nyob dlua 100 tsaav yaam huv tub si nyob rau lub nplaj teb hab lub ntuj nuav. Es qhov nuav qha pub rau peb has tas Tswv Yexus yeej yog peb tug Vaajtswv quas tag. Qhov thib peb mas lug lug nug has tas puas tsim nyog qhov kws tug Tswv Yexus tau lug yug rau huv nplaj teb nuav zoo le ib tug tuab neeg? Vaajtswv txuj lug tau qha le nuav has tas yog le ntawd Yexus yuav tsum lug ua tuab neeg ib yaam le nwg cov kwv tij, nwg txhaj le ua tau puab tug tuam pov thawj hlub kws ncaaj nceeg hab muaj lub sab khuv leej es ua Vaajtswv teg num. Nwg ua le ntawd mas Vaajtswv txhaj zaam tau suav dlawg lub txim. Henplais tshooj 2 nqe 17 yeej has meej le nuav, hab Yexus paab tau cov tuab neeg kws raug kev dlaag ntxa, rau qhov nwg tub raug kev dlaag ntxa hab kev tsim txom lug lawm. Nqe 18 yeej has le ntawd. Qhov nuav lug yog qhov kws Tswv Yexus lug yug ua tuab neeg, nwg zoo le tug pov thawj hlub kws nyob rau huv phoom Vaaj Lug Kub qub, naj nub thov Vaajtswv paab rua ib tsoom pej xeem suav qhov dlawg. Tswv Yexus yog peb tuab neeg tug pov thawj hlub hov ntawd ntag. Ib qho ntxiv kws nwg lug yug ua tuab neeg rau huv lub nplaj teb hov nuav mas Vaajtswv txuj lug has le nuav has tas muab nwg lub cev lug xyeem dlaws tau suav dlawg lub txim huv si lawm. Henplais tshooj 9 nqe 26. Peb yuav nyam muab tsaj tua theej txhoj los yeej theej tsis tau tuab neeg lub txim. Es yog le ntawd Tswv Yexus zoo le tug me nyuam yaaj kws yuav tsum tau lug rau lub nplaj teb hov nuav hab raug tua muab xyeem txhaj dlaws tau peb suav dlawg lub txim. Vaaj Lug Kub qub yeej qha has tas ua ntej Tswv Yexus tsis tau nqeg lug mas Vaajtswv tsaav tuab neeg muaj yaaj tua theej txhoj xwb, tab sis Vaajtswv yeej muaj hom phab lug paab tuab neeg hab tso Tswv Yexus lug ua zoo le tug me nyuam yaaj kws raug lug muab teem rau saum tug ntoo khaub lig theej tuab neeg lub txhoj. Vaajtswv txuj lug has tas Tswv Yexus yog tug me nyuam yaaj kws tub raug tua lawm. Tshwm Sim tshooj 13 nqe 8 yeej has le ntawd. Yauhas kws muab tuab neeg kev cai raus dlej los yeej has tas tug hov yog Vaajtswv tug me nyuam yaaj kws yuav ris tuab neeg nplaj teb lub txim. Nyob rau Yauhas tshooj 1 nqe 29 yeej has le ntawd hab. Lug lug nug ntxiv has tas Tswv Yexus puas yog tuab neeg tag? Kuv xaav qha pub rau peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa cov mov hab tsoom suav dlawg tau paub has tas Tswv Yexus yeej yog tuab neeg tag. Nwg lug yug ua ib tug me nyuam mog lab ib yaam le koj hab kuv tau yug lug hab tau luj hlub rau huv nwg tsev tuab neeg Yudais kws npe hu ua Yauxej hab Maivlas lossis Malis kws yog nwg nam hab nwg txiv. Nwg muaj cov kwv hab cov muam ib yaam le peb tuab neeg. Vaajtswv txuj lug tau has tas tug me tub ntawd luj hlub zoo, muaj tswv yim hab Vaajtswv yeej foom koob moov rua nwg puv npo hab nwg hlub zoo, muaj tswv yim ntau zuj zug. Nwg txawj ua hum Vaajtswv sab hab ua hum tuab neeg sab ib yaam nkaus. Nyob rau Lukas tshooj 2 nqe 52 has tas nwg kuj paub txug sab. Yauhas tshooj 4 nqe 6 yeej has le ntawd. Nwg paub nqhes dlej nyob rau nqe 7, nwg paub tshaib plaab Mathais tshooj 20 nqe 18. Thaum Tswv Yexus muaj hnub nyoog 12 xyoos mas peb paub has tas nwg tau moog rua Vaajtswv lub tuam tsev, mas nwg tau moog nrug tej xwb fwb cev Vaajtswv lug thaam txug Vaajtswv zaaj. Ntau zag nwg kuj noog puab pav Vaajtswv zaaj, tab sis qee zag nwg kuj nug puab qee yaam hab. Vaajtswv txuj lug tau has tas thaum suav dlawg pum nwg muaj tswv yim teb cov xwb fwb mas ua rua puab ca le xaav tsis thoob rau nws taag le. Dlhau le ntawd peb kuj paub tsis txug nws lub neej moog txug thaum kws nws muaj hnub nyoog 30 xyoo hab tuaj ua kev cai raus dlej ntawm Yauhas kws muab tuab neeg ua kev cai raus dlej. Muaj ob peb yaam qha txug tas Tswv Yexus yeej yog noob neej tag lawv le cov nqai Vaj Lug Kub nraag qaab nuav. Yauhas tshooj 4 nqai 6 has tas nwg paub txug sav hab yuav tsum tau su. Mathais tshooj 4 nqai 2 nwg paub tshaib plaab. Yauhas tshooj 19 nqai 28 has tas nwg paub nqhes dlej. Mathais tshooj 8 nqai 24 has tas nwg paub tsaug zug. Henplais tshooj 2 nqai 18 hab Henplais tshooj 4 nqai 15 nwg raug kev dlaag ntxag hab kev tsim txom lug lawm. Lu lug nug ntxiv has tas Tswv Yexus puas yog Vaajtswv tag? Lu lug kws nyob qhuav nug taag nuav has tas Tswv Yexus puas yog tuab neeg tag? Tab sis lu lug ntxiv nuav has tas Tswv Yexus puas yog Vaajtswv tag? Nyob rau huv Yauhas tshooj 1 nqai 1 mas tau has le nuav has tas txuj lug ntawd yog Vaajtswv. Yauhas tau has tas Tswv Yexus yog txuj lug ntawd ntag. Peb phau Vaj Lug Kub yog cov lug kws muaj sam. Kuj muaj ntau nqai Vaj Lug Kub lug sau txug tas Tswv Yexus yog Vaajtswv, xws le kws thaum tsis tau yug Anplahas kuv yeej xub nyob lawm. Yauhas tshooj 8 nqai 58 yeej has le ntawd. Cov nqai Vaj Lug Kub nuav yog qha rau peb paub has tas Tswv Yexus yog Vaajtswv tag. Yauhas tshooj 1 nqai 1 has tas txuj lug ntawd ib txwm nrug nwg nyob hab yog Vaajtswv. Titus tshooj 2 nqai 13 has tas nwg yog Vaajtswv kws muaj fwj chim luj kawg nkaus. Yauhas tshooj 10 nqai 23 rau nqai 33 has tas tej num kws nwg ua tub qha tau has tas nwg yog Vaajtswv lawm ntag. Dlhau le ntawd Vaajtswv txuj lug qha txug nwg ua Vaajtswv tej liaj tej num nyob rau huv lub nplaj teb nuav zoo le caag. Yauhas tshooj 11 nqai 43 rau 44 has tas nwg tsaa Laxalus sawv qhov tuag rov qaab lug. Lukas tshooj 8 nqai 54 rau 55 has tas nwg tsaa tug miv ntxhais kws tuag lawm sawv rov muaj sam. Mathais tshooj 8 nqai 3 hab nqai 13, 15, 16 nqai 26. Nwg khu tau tej tuab neeg mob ruam zoo, nwg khu tau tej tuab neeg muaj mob muaj nkeeg zoo, tuab neeg raug dlaab zoo, hab nwg txwv tej cua ntsawj rov qaab tug. Lukas tshooj 8 nqai 32 rau 33 has tas nwg ntab dlaab tawm hab dlaab noog nwg lug. Yauhas tshooj 8 nqai 5 rau nqai 9 has tas nwg zaam txim tau rau tug kws ua txhum. Yauhas tshooj 2 nqai 7 rau nqai 9 has tas nwg hloov dlej ua tau cawv txiv maab, hab Yauhas tshooj 6 nqai 10 rau 14 nwg pub mov rau 5000 leej noj. Cov nqai Vaj Lug Kub kws qha txug tej dlej num kws nwg ua ib yaam le kws Vaajtswv ua, ua ntej kws nwg tsis tau lug peem tsheej ua tuab neeg. Henplais tshooj 1 nqai 10 rau 13 mas has tas nwg yog tug tsim ib puas tsav yaam. Yauhas tshooj 1 nqai 1 rau nqai 3 has tas nwg ib txwm nrug Vaajtswv nyob hab nwg yeej yog Vaajtswv. Lu lug nug ntxiv has tas Tswv Yexus txawv koj hab kuv le caag? Vaajtswv txuj lug has tas thaum kws tsis tau tsim ntuj tsim teb Tswv Yexus tub yeej los muaj nyob lug lawm. Yauhas tshooj 1 nqai 1 rau nqai 2 yeej has le ntawd. Tsuas yog Tswv Yexus txhawj yog tug kws nqeg saum ntuj lug rau huv lub nplaj teb nuav xwb. Yauhas tshooj 3 nqai 13 qha le ntawd rau peb. Vaajtswv txuj lug qha has tas nwg yeej tsis muaj ib qho txum hlo le. Henplais tshooj 7 nqai 26 hab Henplais tshooj 4 nqai 15. Nwg yog Vaajtswv tug me nyuam yaaj kws tsis muaj ib qho ceb dlaab tsi le, kws tau raug xyeem dlaws peb lub txim lawm. Nyob rau huv Vaj Lug Kub qub mas Vaajtswv yeej saam fwm kom puab yuav tsum muab cov ntshaav ntawm tug me nyuam yaaj kws zoo zoo xwb coj lug moog pleev puab tej qhov rooj lossis sau qhov rooj. Lub sij hawm kws Vaajtswv cawm nwg tsaav tuab neeg tawm huv teb chaws Iziv, nuav yog qha ntawm Tswv Dlim tshooj 12. Ib yaam le kws Vaajtswv tug me nyuam yaaj kws yog Tswv Yexus cov ntshaav tau ndlig lug cawm peb txhua tug kws ca sab rau nwg kuas dlim ntawm txuj kev txhum lug ua tau Vaajtswv ib tug me nyuam, hab tsuas yog Tswv Yexus tuab leeg xwb txhaj le ua tau lawv Vaajtswv lub sab nyam. Yauhas tshooj 6 nqai 38. Vim le nuav Tswv Yexus txhaj le txawv tshaaj koj hab kuv peb suav dlawg. Lu lug nug ntxiv has tas lub hom phaj kws Tswv Yexus tau lug tuag sau tus noog khaub lig yog dlaab quas tsi? Tswv Yexus tau has tas qhov kws nwg lug rua huv lub nplaj teb hab le nuav yog nwg zoo sab muab nwg txuj sa lug them peb tej nuj nqes nyob rau Malakaus tshooj 10 nqai 45. Lu lug has tas raug them yog ua kuas lwm tug tau kev ywj pheej lossis xob raug ua lwm tug qhev lawm. Tswv Yexus tau tuag yog lug paab kuas peb xob tau lug ua kev txhum qhev lawm. Xib fwb Paulus tau has ntxiv has tas lub hom phaj kws Vaajtswv tso Tswv Yexus lug rua huv lub nplaj teb hab le nuav mas yog nwg muab nwg txuj sa lug txwv peb lub txim kuas peb dlim huv tam tuab neeg kws ua phem nuav. Qalatias tshooj 1 nqai 4 yeej has le ntawd. Vim le ntawd Tswv Yexus txhaj le lug tuag sau tus noog khaub lig theej peb suav dlawg lub txhob. Lu lug nug ntxiv has tas puas yog Tswv Yexus tuag rua txhua tug tuab neeg nyob rua huv lub nplaj teb hab le nuav? Vaajtswv txuj lug yeej qha rua peb paub has tas vim yog Vaajtswv lub hlub tuab neeg nplaj teb kawg nkaus le, nwg txhaj le tau tso nwg tuab leeg tub lug rua huv lub nplaj teb hab le nuav. Yauhas tshooj 3 nqai 16 yeej qha meej li ntawd. Vajtswv tsis yog hlub ib tsav tuab neeg es tseg ib txha, tab sis Vajtswv txoj lus qha meej nyob rau Yauhas tshooj 3 nqai 16 tas Vajtswv hlub tuab neeg nplaj teb txhua tus tuaj si. Nyob rau Yauhas tshooj 6 nqai 37 has tas, hab txhua tug kws lug cuag kuv, kuv yeej los yuav huv si. Hab nwg ua sab ntev rua mej, rua qhov nwg tsi xaav ca ib tug puam tsuaj le. Nyob rua 2 Petus tshooj 3 nqai 9 yeej has le ntawd. Yog has le nuav no txhua tug tuab neeg kuj dlim xwb, tsi yog le ntawd. Yuav tsum yog tug kws txais yuav Tswv Yexus lug ua tug Tswv Cawmseej mas txhaj le dlim xwb. Tab sis nwg txuj kev hlub yeej los taab ncuab txug txhua tug tuab neeg kws nyob rua lub nplaj teb hauv ntawm nuav. Es Vajtswv txuj lug tseem has ntxiv has tas Tswv Yexus hlub cov ntseeg, hab nwg muab nwg lub cev lug txwv cov ntseeg. Efexus tshooj 5 nqai 25. Hab nwg tseem has ntxiv has tas, kuv zoo sab tso kuv txuj sa lug thiv kuv paab yaaj. Yauhas tshooj 10 nqai 15. Hab nwg yuav paab nwg haiv tuab neeg kuas puab dlim puab lub txim. Mathais tshooj 1 nqai 21. Muaj ib tug tub txawg tub ntse nwg txhaj le has le nuav has tas, kev theej txhoj yeej yog pub rua txhua tug, kuas tug kws ntseeg Tswv Yexus txhaj le dlim tau lub txim xwb. Txuj kev dlim txim Vajtswv yeej pub dlawb dlawb rua tuab neeg xwb tag. Tab sis qhov kws yuav dlim tau, yuav tsum yog koj zoo sab lo lug txais yuav Tswv Yexus lug ua koj tug Tswv Cawmseej, koj txhaj le muaj cuab kaav dlim tau. Lug lug nug ntxiv has tas qhov kws Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qaab lug nuav tseem ceeb npaum le caag? Vajtswv txuj lug qha has tas Tswv Yexus yog tug kws muaj yeej txuj kev tuag, hab nwg lub cev yeej tau sawv qhov tuag rov qaab lug lawm tag. Tsuas yog nwg tuab leeg xwb kws peb txhaj le has tau has tas nwg sawv qhov tuag rov qaab lug. Kuj muaj coob leej ntau tug kws nwg tsaa puab sawv qhov tuag rov qaab lug, xws le kws Laxalus los muaj ntau tug, tab sis puab cov nuav rov qaab tuag taag tuaj si lawm. Kuas Tswv Yexus yog tug kws tsi paub tuag hab nwg nce rov qaab moog rua sau ntuj lawm. Qhov tseem ceeb kws Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qaab lug yog le nuav: ib, rua qhov ua rua peb paub tseeb has tas peb yuav tau sawv qhov tuag rov qaab lug ib yaam le kws Tswv Yexus. Tswv Yexus has tas rua qhov kuv muaj txuj sa mas mej los yuav muaj txuj sa tuab yaam. Yauhas tshooj 14 nqai 19 yeej has le ntawd. Qhov tseeb tag txhua tug tuab neeg kws tsi has cov phem cov zoo yuav hnov nwg lub suab hab puab yuav sawv qhov tuag rov qaab lug huv tuaj si. Yauhas tshooj 5 nqai 28 rua nqai 29. Dlhau le ntawd mas qhov kws sawv qhov tuag rov qaab lug nuav yog lub hauv paug ntawm peb cov ntseeg txuj kev cam sab rua ntawm Tswv Yexus ntag. Xwb Paulus txhaj le has tas, yog tsi muaj qhov kws sawv qhov tuag rov qaab lug, ces tej lug kws nwg qha rua puab, tej kev ntseeg kws puab ntseeg ntawd yeej tsi muaj qaab hau dlaab tsi hlo le. Hab suav dlawg yuav pum has tas xib hwb Paulus puab qha Vaajtswv zaaj tsi tseeb, rua qhov puab qha txug zaaj kws Vaajtswv tsaa Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qaab lug. 1 Kauleethaus tshooj 15 nqai 12 rua 19 yeej has meej nplhav le ntawd. Petus txhaj le has ntxiv has tas mej yuav tsum ca sab ntsoov has tas thaum Tswv Yexus rov qaab lug Vaajtswv yuav pub Vaajtswv txuj koob moov rua mej. Nyob rua 1 Petus tshooj 1 nqai 13, muaj pov thawj qhov twg lug ua tim khawv qha tas Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qaab lug lawm tag? Qhov ib, kuas peb ncu qaab ntsoov has tas muaj coob leej ua pov thawj has tas puab pum Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qaab lug. Nyob rua Mathais tshooj 28 nqai 9, 1 Kauleethaus tshooj 15 nqai 3 rua nqai 8, Lukas tshooj 24 nqai 41 rua 45. Qhov ob, muaj cov tim tswv has tas nwg tub sawv qhov tuag rov qaab lug lawm. Lukas tshooj 24 nqai 6 rua nqai 8. Hab qhov peb, lub qhov ntxaa khoob lug ca lawm. Mathais tshooj 16 nqai 6, Yauhas tshooj 20 nqai 5 rua nqai 7 yeej has le ntawd. Lug lug nug ntxiv has tas qhov kws Tswv Yexus yaa rov qaab moog rua sau ntuj lawm zoo le caag? Puab pum Tswv Yexus lub cev sawv qhov tuag rov qaab lug le caag, ces nwg yeej yaa lub cev kheej le ntawd moog rua sau ntuj lawm. Vaajtswv txuj lug qha tas thaum kws Tswv Yexus rov qaab moog rua sau ntuj lawm mas, ib, nwg muaj fwj chim ci ntsaa ab hab nwg tau ntsej muag. Henplais tshooj 2 nqai 9. Qhov ob, nwg nyob ntawm Vaajtswv saab teg xis. Tes Num tshooj 2 nqai 5, Loos tshooj 8 nqai 34. Qhov peb, Vaajtswv muab lub npe kws luj tshaaj txhua lub rua nwg. Filipis tshooj 2 nqai 9 rua nqai 11. Qhov thib plaub, nwg yog peb tug pov thawj hlub. Henplais tshooj 4 nqai 14 rua 16, kws paub tej kws peb qhau zug. Qhov tsib, Vaajtswv muab ib puas tsaav yaam rua nwg ua tug kaav, hab Vaajtswv tsaa Tswv Yexus ua tug thawj saib cov ntseeg hab ib puas tsaav yaam taag nrho. Efexus tshooj 1 nqai 22. Qhov rau, nwg naj nub thov Vaajtswv paab peb. Nyob rua Yauhas tshooj 17 nqai 20 has tas, tsi yog kuv thov koj paab cov tuab neeg nuav xwb, tab sis kuv thov koj paab txhua tug kws nov txuj moo zoo kws puab qha haj lug ntseeg kuv. Peb paub has tas thaum kws tsis tau tsim ntuj tsim teb Tswv Yexus yeej yog Vaajtswv, hab nwg yeej ib txwm muaj nyob lug lawm. Nwg tau peem tsheej lug ua tuab neeg vim nwg xaav coj tuab neeg rov qaab lug moog nrug Vaajtswv sib raug zoo dlua. Nwg txhaj le tau lug tuag txom nyem quas ntsuav sau tug ntoo khaub lig, hab peb nub tom qaab nwg tau sawv qhov tuag rov qaab lug hab yaas moog dlua saum ntuj lawm. Vaajtswv txuj lug has tas nwg yeej yuav rov qaab lug rua huv lub nplaj teb nuav dlua. Ob tug tim tswv tau has nyob rua huv tes Num tshooj 1 nqai 1 has tas, cov tuab neeg Kalilais, mej sawv ntsug saib saum ntuj ua dlaab tsi? Tswv Yexus tug kws Vaajtswv nyaj nyuaj coj moog saum ntuj nuav lawm, nwg yeej yuav rov qaab lug ib yaam nkaus le kws thaum kws mej pum nwg moog ntag. Vaajtswv txuj lug tseem qha ntxiv rua peb kuas peb yuav tsum paub ceev faab txhua lub sij hawm. Yog peb yeej yog nwg tug, muaj ib nub peb yeej yuav tau nrug nwg nyob qhov chaw ntawd tag. Vim peb yog cov kws paub meej has tas Tswv Yexus yog leej twg tag, hab nwg naj nub ua dlej num le caag pub rua peb lub neej kws nyob rua lub nplaj teb hab nim no. Es nub nua kuv ntseeg tau tas Tswv Yexus lub neej yuav ua rua koj pum meej has tas yog vim le caag peb txhaj le lug cuag tug Tswv Yexus hab nim no. Rua qhov Tswv Yexus yog Vaajtswv, nwg ib txwm nyob puag thaum kws tsis tau tsim lub nplaj teb hab lub ntuj nuav. Txawm yog nwg lug yug ua tuab neeg nyob rua lub nplaj teb hab nim no los tuab neeg tseem tsis yuav nwg. Tuab neeg muab nwg tua sau tug ntoo khaub lig, hab peb nub nwg sawv qhov tuag rov qaab lug. Nub nua qha rua mej suav dlawg paub has tas nwg muaj sa nyob rua saum Vaajtswv ntuj lub teb chaws. Muaj ib nub nwg tseem yuav rov qaab lug coj peb cov ntseeg moog nrug nwg nyob. Qhov ntawd yog qhov kws peb cov ntseeg naj nub ca sab ntsoov has tas muaj ib nub peb yuav tau nrug nwg nyob tag tag. Qhov kws Tswv Yexus lug yug rua lub nplaj teb hab nim no, yog nwg hlub koj hab hlub kuv, nwg peem tsheej lug ua tuab neeg coj peb rov qaab lug moog cuag tau Tswv Yexus. Thov Vaajtswv foom koob moov pub rua peb kuas peb to taub txhua zaaj kws Tswv Yexus lug yug rua lub nplaj teb hab nim no, hab qha pub rua peb paub has tas Tswv Yexus yog leej twg tag tag, hab nwg tej dlej tej num yog nwg ua dlaab quas tsi tag tag. Thov Vaajtswv foom koob moov zoo pub rua peb txhua tus.